Hari ini Cesha mau bikin obat. Semoga Cesha cepat sembuh. Hari ini Cesha mau bikin obat batuk. Jeruk kunci teman-teman, kalau ini jeruk nipis. Nah, sekarang kita masukin ini dulu ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tidak boleh. Tidak boleh, Dede, tidak bisa. Dan makan masam. Kak mana yang bayar? Kak mana tuh tau? Ya. Tem. Jadi jangan makan. Oh tidak, ya itu untuk obat asam. Teman-teman, obat asam. Kakak asam dek kade batak. Karu atam. Oh mantap atam. Terus sekarang yang ini teman-teman. Agak licin teman-teman. Aci maman. Jangan Dedek. Jeruk ini teman-teman. Jeruk asam. Memang teman-teman. Jeruk asamnya memang asam teman-teman. Iya, bikinnya dengan campur terus jadi obat. Nah, sabar dulu. Tak mama main itu. Iya, jangan. Jangan dipegang. Obat, Tuh. Teman-teman, kita batuk teman-teman. Terus ada deh. Ya, habis teman-teman, tinggal kita aduk lagi teman-teman. Sekarang diangkat bijinya lagi teman-teman. Tuh. Biasanya kita pakai ini yang minum jeruk kunci nih teman-teman. Minum obat nih sering sang. Jadi ada sia sekarang teman-teman. Kalau kita minum 3 sehari, cuman kita minum dulu ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Minum tak minum. Stop. Teman-teman, bikin obat batuk dari Cesha ya teman-teman. Bye bye. Nanti kita ketemu teman-teman. Assalamualaikum. Bahasa saya teman-teman.